gentium, ostende partum virginis, miretur omnes seculum, talis decet partus Deum. Non exilis semine, semistico spiramine, verbum Dei factes caro, fructusque ventris floruit. Albus domecit virginis, claustrum podoris permanet, vexilla virtutum mical, versatur in templo Deus. Procedat et amor suo, pudoris aula regia, gemne giga substantiae, alacris ut currat viam. Equalis eterno Patri, carnis tropeo cingere, infirma nostri corporis, virtute firmans perpeti. Presepeam fulgetum, lumenque nox spinat novum, quod nulla nox interpole, fideque iuci luceat. Sic Christem expissime, tibi Patrique gloria, Spiritu Paraclito,